Warahmatullahi wabarakatuh. Sahabat laki-laki lo. Jadi kita sekarang udah duduk nih sama Bang Dadang. Jadi kita mau nanya-nanya sama Bang Dadang bagaimana dia bisa kayak begini. Mudah-mudahan dia bisa kayak begini bukan karena ajab ya. Karena Iya. kalau kayak ajab, kalau ada karena ajab, kesian gua ngelihatnya. Jadi kayak begini kondisinya dia gitu. Nggak, jadi gue pengen tahu usaha dia, usaha katanya usaha ikan lele gitu. Iya. Jadi gue pengen tahu sama Fikri. Jadi langsung aja. Oke, sebelumnya saya mengucapkan terima kasih buat Bang Dadang udah mau mampir ke rumah saya nih untuk lihat-lihat usaha saya. Lah kan ini rumah gua, Kri. Nah, Nah, rumah lu ya terima kasih. Lah kan gua mau ngucapin makasih doang, emang nggak boleh? Kata-kata lu salah, bukan di rumah saya. Yang bener bagaimana? Yang harusnya yang ngomong gua itu. Udah. Terima kasih. Itu joke gua itu harusnya. Oh. Kenapa lu yang ngambil? Lu kelamaan, kagak mau ngomong, gua potong aja. Ya jadi sebelumnya nih gua belum habis nih ngucapin makasih nih, ya kan. Lu udah dengan lapang dada mau nerima gua mapis ke sini. Itu walaupun tanpa air minum mau makanan Bola. nih. Bola, Pri. Bola? Iya. Bisa pakai bola juga dia nih. Bola, Pri, itu. Lapang dada. Iya, bola. Itu lapangan bola, lapang dada nih, apa legowo gitu, ikhlas, terima, itu namanya lapang dada. Oh, gitu. Lu nggak jelas sih ngomongnya. Kan kita ngomong sama yang lebih tua sama kita harus jelas. Iya, lu ngomongnya jelas, cuman otak lu doang nggak jelas ini. Itu lapangan. Ini lapang. Lapang. Nah, jadi gini, Bang Dadang. Gua kemari pengen tahu sedikit banyak soal lu nih. Kan lu kenapa bisa jadi seorang bisnismen yang ternak ikan gitu. Sebelumnya lu kerja, apa lu sebelumnya lu cuman sakit-sakitan, terus karena lu sakit-sakitan lu jual, jadi bisnis ikan begini nih, jual nyara ikan gitu kan. Terus nih ikan buat dijual apa buat dikonsumsi sendiri gitu kan, apa buat dibagi-bagiin ke tetangga kan, itu lu semua yang tahu dah. Ya sekarang lu cerita deh gimana. Gua mati pengen tahu. Lu nanya apaan sih, panjang banget gua. Yang gua mau jawab yang mana? Iya aja. Nanya dari mana nih, Pis? Yang enak. Jadi begini. Saat ini kan lu itu menggeluti sebuah bidang. Nah. Lu menggeluti sebuah bidang di mana bidang tersebut itu membuat lu menjadi maju sehingga lu mempunyai banyak uang dan akhirnya lu bisa berkreasi di bidang tersebut. Nah, kurang lebihnya, mohon maaf sih, seperti itu. Nah, gitu. Kan gua nggak lagi berantem. Lah, kok jadi berantem, Bang? Lah tadi lu ngomong menggeluti. Kalau menggeluti tuh berantem. Itu olahraga menggeluti, olahraga gelut. Heeh. Itu. Kalau menggeluti itu beda. Itu Beda. artinya lu menekuni, menjalani usaha yang lu rintis gitu, yang lagi lu cobain menjalani. Menekuni dan menjalani. Jalan capek ya. Kayaknya makin sulit nih ngomong sama aki-aki nih. Yang enak ngomong gimana sama dia, apa pakai dengkul dulu gitu kan. Jadi kita mendengkuli. Mendengkuli Ya. aki-aki. Nah, kalau begini caranya. Nggak, ini serius nih. Gue serius nih. Coba tolong lu kasih apa kiat-kiat, lu kasih penjelasan lah lu kenapa bisa seperti ini. Sebelum lu cerita, gue mapis pulang dulu. Iya bener. Biarin. Kita tunggu jawabannya 1 kali 25 jam. Lama amat. Iya. Sekarang gini, biar enak, sambil ngobrol, gue ngambil air dulu. Ini serius? Serius. Beneran ya? Beneran. Makanannya sekalian ya, cemilan. Asik. Ya. Tadi gue ngeliat ada inian, empuk-empuk panjang. Ya, apaan tuh empuk-empuk panjang? Gue rasa empuk-empuk panjang ini bambu direbus kayaknya. Tape kalau kata gue. Kagak, ini bambu direbus. Sama dia udah direbus malaman ya. Jadi lembek, kasih ke kita. Biasanya sih begitu ini. Tapi gue salut guys sama Bang Dadang. Walaupun dia belum cerita, gue salut aja intinya gitu. Nah, Jadi, lu geseran dong biar gue bisa taruh nih. Ya. Loh. Perasaan gue udah nggak enak aja ini, Kri. Sama, Pis. Gue sedikit Sedikit mengganjel di hati gue nih. Perasaan gue sih nggak enak aja ini. Tuh kan, Gelasnya sih, dikebalikin. iya Ya kan? Benar. Ya ini mah sopan dah kalau namanya ada tamu kan dibikin seperti ini. Itu supaya nggak kotor. Gue ngerti, gue paham. Ini kayaknya nih roti sobek ini. Satu lagi air tuh. Iya. Gue sih emang nauin gitu loh. Tuh kan. Tuh kan. Mana airnya sedikit pakai dibuang-buang, kita Lah, juga itu minum ini. dia ya. Aduh. Airnya sedikit. Emang bener-bener gue sih curiga ini. Ini air hujan, tau kagak lu? Gue mah udah feeling kagak enak aja, Kri. Kemarin Ini tau gue udah kagak enak aja feeling. Gue yang heran yang cemilan. Ya kan di sini tulisannya pewarna rambut, anjir, pewarna rambut. Itu dia, gue sih nggak enak aja udah. Tapi ini boleh juga, Fis. Ada rasanya. Rasa alpukat. Oh iya, benar sih. Nggak, gua ngormatin tamu. Tamu gua pengen minum. Ya. Biar ada warnanya. Oh, jadi maksud lo ini air Air dituang. Dituang. Ini dicobek, dituang ke sini. Dituang, biar Lu mau ada ngeracunin. warnanya. Lu ngeracunin gue berdua. Gua sebagai tuan rumah yang baik selalu melayani tamu, karena tamu itu harus dihormati. Nih ya, daripada lu puyeng-puyeng nih, sebenernya nih, ini kan selang nih. Kalau kata gue nih, kalau bisa lu akhirnya nyari yang panjang nih selang. Nah, Ini ujung yang ini lu taruh di kolom yang gede tadi, Ah. ya kan? Ini biar ujung yang ini di sini. Oh, Tapi gitu. gantian sama habis nyedot gitu. Oh boleh, gua ada. Ntar gua ambil yang selang yang gede. Bangetan emang lu. Pengatan baik. Sampai air aja pelit banget lu. Iya bener lo emang tuan rumah yang baik, baiknya lu kapan mati? Kalau air, lu nggak usah jauh-jauh. Kolom gua penuh. Tadi udah gue bilang pakai selang. Lu pakai repot-repot bawain gelas. Nggak, jadi kita datang ke sini cuma disuruh ngurus kolom doang sama dia, Kri. Padahal nih ya, datang gua sama Apis ke sini nih, gua pengen tahu, Mbak, nih lu anak ikan awalnya lu idenya dari mana gitu kan. Terus juga pas ngejalanin lu nih ada kesulitan apa enggak gitu kan, kesulitannya apa, kemudahannya apa gitu kan. Pengen tahu karena barangkali dari hasil penjelasan lu nanti gua bisa bisnis ayam gitu kan. Iya. Benar, ya lu bisnis ayam. Iya. Gua bisnisnya lindung. Iya. Nah, Melindungi Terus lu ayam nanya lu. gua dari lele ke ayam, nyambungnya di mana ya? Nyambung, Bang. Kan lu mau belajar ayam. Iya. Nggak mau ternak ayam. Terus yang lu pelajarin lele. Sama aja. Lu bahasa Indonesia lu nilainya 9 di raport lu buang. Nggak ngerti kan lu? Sama. Sebenarnya gue juga mau nerangin, gue bingung. Gue ini pengen tahu dari tadi. Ini gue udah nanya, Pis. Tapi nggak dijawab-jawab. Kayaknya sombong amat ini orang. Lu jadi orang tua jangan sombong-sombong. Di atas ketoprak masih ada kerupuk, tau nggak? Tahu lo, di atas kerupuk masih ada karet 2 kalau pedes. Jadi bungkus. Oh iya lah. Kalau di piring ada sendok berarti di atasnya. Iya. Gini aja, kalau emang lu mau kesini main, Iya. mau belajar lele, lu harus yang penting tekun. Tekun. Iya. Lah bagaimana sih, tak dulu, masa belajar lele? Kan gua bukan guru apa Fikri di sini. Lu bagaimana? Ya maksud gua lu biar belajar lele sama ngajar lele gitu. Iya, kan gua kata ya. Lah kita bukan guru belajar lele, coba itu. Belajar ternak lele. Itu baru itu benar. Jadi mau ternak lele, Ya. yang pertama kali lu siapin air. Modal nggak? Enggak, air. Air dulu. Air. Sebab kalau lu nggak punya air, ya kan, lu nggak bakalan bisa ternak lele. Ya iyalah, namanya ikan pasti hidupnya di air. Nah, kan makanya suruh nyiapin air. Kalau gue nyiapin terigu sama bahan-bahan tuh lele gue goreng, gue Nah, tahu. itu dia. Bener juga itu nih, kadang-kadang. Nah, itu yang pertama, lu harus nyiapin air. Yang kedua, lu harus nyiapin kolam. Tuh. Ah, kebalik. Di mana-mana kolam dulu baru air. Kalau kolamnya kagak ada air, bisa hidup. Lah sekarang begini, kalau lu air duluan itu air ngalir, itu lele lu taruh situ, lah dia bakalan lari. Tapi bisa hidup gak? Lah hidup pasti hidup, cuman kan dia kagak diem di suatu tempat. Kagak, emang nih orang dari tadi ngomongnya kebalik-balik mulu, gua rasa nih baterai terbalik sebelah ini. Coba lu Emang lihat. gua robot. Lu nih harusnya ngomong begini, Ki, nih. Ya, lu siapin dulu kolamnya, untuk kolam lu isi air. Itu baru bener, lu siapin air tuh ikan ngacir kemana aja. Iya. Bisa. Sekarang yang udah ternak siapa? Ya lu. Nah udah, lu kan mau belajar sama gua. Tapi lu ngasih informasi tuh kagak bener. Nah, gua kasih yang beneran, makanya lu siapin air, Iya, gua baru lu siapin kolam. Nah, kalau kolamnya nggak diisi air, ya kan, lele nggak bisa hidup. Jadi airnya lu siapin, lu taruh dulu tuh air, mau di got. Terserah. Mungkin demen-demennya lele. Pakai kolam, pakai ditaruh di got. Gue bingung nih sama dia nih. Tahu. Kagak sekalian nih lu siapin ember, lu siapin air, lu seduh kopi di ember tuh, lu minum. Iya, benar. Lelenya lu taruh di got. Benar, Iya. Jadi lu ngopi ngeliatin lele tuh di got. Benar, lu liatin aja tuh lele tuh. Bolak-balik mondar mandir tuh. Boleh juga tuh. Gimana Diminum nih? dong, diminum, diminum. Nggak enak Kapan aja tuan diminum rumah. sih? Ternyata gue lemparin nih gelas. Ini harusnya tadi konsep lu, Bang. Siapin air terus baru tempat. Kalau ini benar. Ini kagak ada airnya, tempatnya doang. Bagaimana kita mau minum? Minum apaan? Ini kan air. Tuh. Ah, lu main kagak aja. Itu air juga. Ya Allah, Bang. Lu mah, Bang. Mana teko-teko lawas lagi nih, udah pada butek begini, jadi air dikit banyak kagak ketahuan. Iya, gue sih curiga ini isinya kalau kagak ikan jepi ya anak kodok. Lah orang udah tua begini, orang mah ya Allah bang, gue kan mau kesini mau bertamu bang. Iya, lu biar bisa apa ngargain tamu barang dikit gitu. Gua nanya dari tadi lu jawabannya kagak ada yang bener. Gua nih pengen kayak lu nih, gua berdua pengen kayak lu nih. Gua punya rezeki, gua ada lahan, gua pengen bisa ternak lele. Lu lagi ngapain sih, Jan? Tadi lu gua lagi nyari duit recehan, katanya lu minta dihargain. Katanya gua nyari receh. Bukan hargain pakai duit, laut. Maksud gua gini, lu ambil air nih ya, yang enak gitu. Biar kita juga ngobrolan nih Lu enak seduhin gitu. kayak lu bikinnya kayak tuh orson sirup ya. Iya, benar. Lu biar kata begituan ya gua bersyukur, Nah, nggak makasih. apa-apa. Gua. Iya bener nggak apa-apa lu kasih karbit, gua sih udah biasa. Bener. Lu jadi nggak mau nih. Nih, udah gua bawa lagi dah. Ini bukannya Bawa. pelit gua jadi tuan rumah. Tuh. Paling Ah, minum lu. air setengah gelas juga kagak. Emang kelakuan gua laki-laki Gua kata juga apa? Lu ngapain sih pakai ngajakin gua kemari? Kalau kemari tuh tujuannya udah kita bikin konten, kita ngobrolin hal-hal yang penting. Ini kagak penting ini. Gua nanya dari tadi ngalur ngidul kagak dijawab sama dia. Agak. Coba. Lu Gua juga sediain maksud gua air, biar lu enak. sediain bak. Kagak, maksud gua kan kalau gua yang ngomong sendiri jadinya guanya kan kagak enak, kalau lu kan jadi enak gitu. Biar sama-sama kita enak, menderita maksud gua. Masa cuman gua doang. Mana tadi lu datang ke rumah gua kagak ngabar-ngabarin dulu kan? Orang mah peace lu nih. Kontak gua dulu, lu lagi ngapain Kri? Lagi nyantai apa lagi tidur apa lagi ngapain? Nah ini gua lagi tidur, lu tahu-tahu dateng, lu bangunin gua, kepala gua puyeng, diajak kemari. Sampai sini berduaan gua dibikin puyeng, sama aja gua nemenin lu bikin puyeng ini. Nah. Nah, yang begini kan, Oh. kan cakep. Iya, kan begini mah enak ya enggak? Tamu kan jadinya seperti raja, gitu loh. Ini capek nih ya, ini kan capek nih. Lemes-lemes amat nih kulitnya kayak lu. Nah, ini tadi gua belum sempet setrika aja, jadi pada kisut-kisut kayak begini. Tuh. Coba Ini ya. dipindahin. Ini gua bagi dulu aja kali mau ya. Wah, lu kayak malu-malu lah. Ini gua Oh, gini cara makannya. sambil makan ya, sambil makan nih. Oh. Fis, ini kita disediain makanan kagak ada air, Fis. Air malah dibawa masuk. Iya. Jadi lu katanya nggak mau air. Lu katanya kita berdua, Kri, tapi lu makan sendiri-sendiri aja. Lu bagaimana sih? Akan deket di sini. Nah, kasih bang, sian bang. Tapi ileran dia. Iya, udah. Neces. Iya benar tuh. Nah. Nah. Sausnya kagak ada. Lu butuh sausnya juga. Sausnya kagak ada ini. Gua makan apaan? Minum, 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 Ini minum. ada temennya. Ah, gua kasih Iyalah, minum. Minum lah ini. Nih, tuh gue bagi tuh. Iya, gitu dong. Nah, kita kalau ngobrol sembari makan kan jadinya ribet banget sih ini lagi. Gua kalau ada beginian ngobrol, andai kata gue nanya jawabannya kagak nyampe, gue terima aja, Pi. Iya, kita mah makan aja udah, dengerin Makanan aja. Makanan habis kita pulang ya. Itu dia emang sama SMT, kita sudah makan pulang. Habis daripada kita kagak pulang, kalau makanan habis tambah pusing kepala kita di sini. Iya kan. Mana gua mah dikasih makan sama lu tadi, gua nyamper lu. Ah, lu nyamper, gua ngajakin buru-buru aja ke rumah Bang Dadang. Nih, minum, minum, minum nih. Tangannya gua pelit jadi tuang rumah. Ah, tuang rumah kagak gain. Tuh. Segelas gini doang, mana tiga biji, lu satu, gua satu, Bang Dadang satu. Bener-bener pelit nih tuan rumah. Nah, ini ya, gua lupa. Pakai ginian bisa Udah, nggak? nggak usah, nggak usah repot-repot. Pakai ginian, pakai ginian. Selangnya nggak ada, pakai ginian boleh nggak? Bisa kayaknya bisa nih. Kalau bisa pakai selang AC yang gedean. Gak apa-apa juga gua yuk, gak apa-apa. Loh, sampai diuyup tuh. Gak apa-apa gua yuk. Gua mah emang orang baik gitu. Gua sih harus sabar kan. Jadi gini, Bang Dadang, gua serius nih, Pis, ya, Bang, gua serius nih. Jadi Ya. tolong dijawab dengan benar dan seksama ya. Ya. Cepatnya enggak? Cepat, cepat juga. Terus apa lagi? Siap. Siap. Dengan baik dong. Eh, lu siap? Ya. Emang lu TNI siap? Baiknya belum. Baik juga Dengan tadi baik, juga. Cepat, benar dan seksama. Iya. Itu. Jadi gue minta dia nih kasih penjelasan yang baik. Lu nggak bagus namanya. Yang namanya orang itu lebih baik tangan di atas daripada tangan di bawah. Lu tidak boleh meminta tapi memberi. Kan gue belum ada pengalaman di sini. Ya tetap lu nggak boleh minta. Minta itu di dalam agama nggak boleh. Sekarang lu harusnya memberi. Sekarang Bukan kalau gue meminta. bilang gue mau lu memberi, Nah, itu benar. Bener? Lah iya. Ya udah, berarti gue bilang, Bang, gue mau lu memberi ilmu lu yang udah lu jalani selama ini dalam bisnis lele nih, ternak lele. Jadi lu jangan membiasakan sebuah hal yang salah. Kalau yang bener udah, kalau yang salah kita benerin kan begitu. Iya, emang harus begitu emang. Iya, pokoknya lu jangan minta. Gue malu soalnya. Besok gue nggak minta, gue nyolong. Iya, Bang, gue minta air lagi deh, Bang. Air lagi. Kan itu belum habis itu. Ya elah, air begini doang. Gue minta dikit, yang manis, yang dingin. Tadi kata lu jangan minta. Kenapa lu sekarang minta? Lu mah udah bukan lu jilat lagi, tapi lu serok, lu makan. Karena Nasi. ini kan gue minta untuk kebaikan kita berdua. Lah. Kalau lu kan tadi buat lu pribadi nggak boleh. Kalau untuk kepentingan bersama nggak apa-apa. Kan lu kesini berdua sama gua. Ya makanya kan gue minta nih air lagi yang dingin, yang manis. Kan begitu, sama-sama enak. Mesti Iyalah. itu sirup. Tadi lu gua tawarin yang berwarna kagak mau. Bukan kagak mau, lu nganterinnya beginian bawanya. Ini nggak ada warnanya lagi nih. Salah lagi gua kayaknya nih. Udah deh. Di sini sini. Payah banget. Gue pengen colok. Ya Allah, gue pengen colok. Yang begini nih. Harusnya dilemparin bom kali rumahnya nih. Aduh. Coba bayangin ya, dia udah bawa air kemari. Apis minta nih yang berwarna. Yang ada di sini dibawa masuk. Kagak danta, kagak danta. Ini jadi makanin aja lagi dah. Itu gue belum makan dari rumah. Ini namanya kue bantal. Nih. Ah, gua nggak percaya sih lo. Nih, tadi kan lu minta yang ini. Ya, Ah. Tapi gua kasih beneran, gak mau. Minta yang ada warnanya sekarang. Ah. Minum dong, minum. Ini mah kalau- Ya, lu. kalau begini caranya. Sabar. Minum Ini nih, minum. ujian. Sabar, ini ujian. Oh, Enggak, gue sih kalau begini caranya nggak apa-apa dah, gue ikhlas redo, nggak apa-apa minum air kolam bener. Itu ada warnanya coklat, gue yakin rasanya tuh kopi susu. Nggak apa-apa kalau begini caranya sih. Oh, minum, minum, minum. Ah, lu. Gue mah udah nggak enak Tadi ya. minta. Gelas yang tadi, yang di air steko yang dikit. Begitu dituang ini udah habis. Ini kita anjir lah. Lu mah payah banget tuh, Bang. Bener-bener deh, Bang. Ya Allah, lu kita dikasih makan pedes-pedesan ini. Biar kasih air. Cuekin aja, bodo amat. Ini sisa gua. Parah, gua bilang. Ada lucunya. Bener air kolam ini diserok. Setuju bang, kayaknya kita pis. Salah tujuan bener-bener ini. Ini harusnya kita makannya dipercepat. Pulang kita beli air di warung. Kalau nggak begini, kita keselak sampai rumah seret. Kalau mau ikutan ngobrol, passwordnya dulu ya, jangan lupa tuh. Kalau nggak, kalau password salah gue ngajak ngobrol, bodoh. Subscribe. Subscribe. Ngajak ngobrol nih dia. Nah, belum mau ngajak ngobrol. Ah, ini kasih. Biar seneng nih, ini buat latu nih tuh. Biar seneng. Udah sore ya? Iya, tuh buat latu. Udah mau gelap nih. Ntar lagi maghrib lu. Nah, apa? Kita lagi makan. Dulu. Nah, itu. Gua kagak habis pikir ini gua. Dari awal perasaan gua udah kagak enak kemarin, Fis. Bener juga kan? Ya, iya kan gua kata. Biarin aja. Gua mah tinggal nungguin dia borok sikutan, dia yang ngasih, dia yang makan. Orang mau buat tamu, tamu adalah raja. Kita mah sekarang begini tamu udah bukan Enak, Fis, raja. enak, Fis. Wah. Iya, udah nggak apa-apa. Enak. Nah, Ya gitu. udah, makan. Jangan malu-malu, Fis. Ya. Anggap aja rumah sendiri, Bang. Oh, Nggak apa-apa. Sama ikan hebat-hebat, air banyak-banyakin. Oh. Iya, kita Sama tamu. Iya, bener. Harus. Mana ada inculnya. Kita mah cuma tamu ya nggak? Iya. Nggak Udah minum lu, apa-apa. ah, minum nggak dihabisin lu, ah. Iya, nggak apa-apa. Nih, fakta nih ya, tuh lihat nih, air sudah banyak nih. Udah habis duluan, belum juga setengah jauh. Nah, tadi lu minta kopi ya? Kagak, gua minta kopi. Tadi katanya. Kagak, itu bohongan. Tapi kopi mau, kopi. Kopi Mau. bikin malam-malam kayak gini lah, kopi ya? Iya. Ya udah benar, kau pikir-pikir aja lah. Kau pikir-pikir aja lah. Bodo amat, gua bilang. Ya udah pokoknya sampai sini dulu dah ya. Nih, gua masih nungguin Bang Dadang ngasih kita makan sama ngasih kita ilmu. Sampai wayang gini belum kelar juga. Ya pokoknya tungguin video kita lagi selanjutnya. Jangan lupa di like, di komen, di subscribe sama di share. Satu Dah. lagi. Apaan? Jangan dicontoh orang ini. Iya bener. Kalau ketemu orang ini di jalan, tandain aja. Lu Tanda. bawa karung, nggak apa-apa, lu karungin, lu buang ke laut. Kayak begini. Udah begitu aja dari kita Kilakilok. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam Kilakilok.